da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi heddi eto. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Croeso cynnes iawn. Gadewch i ni wrando ar adnodau o Lyfr y Salmau heddi, Salm 69. Gwared fi o Dduw, oherwydd cododd y dyfroedd at fy ngwddf. Yr wyf yn suddo mewn llaid dwfn, a heb le i sefyll arno. Yr wyf wedi mynd i ddyfroedd dyfnion, ac y mae'r llifogydd yn fy sgubo ymaith. Yr wyf wedi ddiffygio'n gweiddi am gwddw'n sych. Ond daw fy ngweddi i atat, O Arglwydd, yn yr amser priodol, O Dduw. Yn dy gariad mawr ateb fi, ac yn dy waredigedd sicr. Gwared fi o'r llaid rhag imi suddo, a chiber fi o'r mwd ac o'r dyfnoedd dyfnion. Na fydded i'r llifogydd fy sgubo ymaith, na'r dyfnder fy llyncu, na'r pwll gau ei safn amdanaf. Ateb fi, Arglwydd, oherwydd da yw dy gariad. Yn dy drugaredd mawr, tro ataf. Yr wyf i mewn gofid a phoen, trwy dy waredigaeth o Dduw, cod fi i fyny. O llefara addfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwin, oll yn dwyn i mewn dangnefedd, ac sydd o anfeidrol rin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel, yn distewi a mynd yn fud. Mi all holl hyfrydwch natur, a'i melystra pennau mas, fydd gymharu â lleferydd hyfryd pur maddau o ras. Gad i'm glywed sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r mur. Oddi mewn yn creu hyfrydwch nad oes mo'i gyffelyb ef. Dwed dy fod yn eiddo i mi, mewn llythrennau eglur clir. Tor amheuaeth sych i gysur, tywyll dyrys cyn bo hir. Rwy'n hiraethu am gael clywed un o eiriau pur y nef, nes bod ofon du a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Rwy'n hiraethu am gael clywed un o eiriau pur y nef, nes bod ofon du a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Yn tragwyddol golli ei lle. Dros y Suliau dwetha, i ni wedi cymryd cerfluniau gwahanol o Grist fel sail i'n myfyrdod. Odych chi'n cofio nhw tybed? Yn gyntaf, y cerflun newydd ohonom Mrasil, lle gellir edrych allan at y byd trwy galon Crist. Yn ail, y cerflun hwn yng ngogledd Sbaen, o Grist heb lygaid, a'r anogaeth i fod yn lygaid iddo. A heddi i ni'n mentro allan i'r môr, oddi ar arfordir Portofino a Riviera'r Eidal. Ac yno, o dan y dŵr, mae'r cerflun hwn o Grist. Nawr, fel arfer, mae'r cerfluniau o Grist yn cael eu gosod ar ben bryniau. Ond dyma gerflun sydd yn nyfnderoedd y môr, pymtheg metr, sef hanner can troedfedd o dan y dŵr. Gwaith cerflunydd o'r enw Gido Gialetti yw hwn, ac aeth e ati i greu'r cerflun nôl yn y flwyddyn 1954, er cof am y deifiwr Dario Jonzatti. Nawr te, Jonzatti oedd y cyntaf eriôd i ddefnyddio offer scuba, a bu farw yn dilyn damwain ddeifio yn 1947, yn yr union fan lle mae'r cerflun hwn heddi. Enw'r cerflun hwn yn Saesneg yw Christ of the Abyss. I ni yn y Gymraeg, Crist yn y dyfnderoedd. O'n i'n darllen pa ddwyrnod rhywun yn cymharu bywyd i gerdded ar hyd pont wedi gwneud allan o bren a rhaffau, tebyg i'r bont hon. Ac er bod y bont yn ddigon cryf, a bod rhaid ymddiried yn y prennau a'r rhaffau, eto, gall fod yn ddigon sigledig ar ardegau hefyd, a hawdd iawn yw disgyn oddi arni. Ac o ddisgyn, i ni'n cwmpo lawn i ddyfnderoedd all fod yn dywyll iawn, ac yn unig iawn, ac yn ddiflas iawn hefyd. Bydden ni yn meddwl bod y rhan fwyaf ohonon ni ar ryw adeg mewn bywyd wedi cael y profiad o syrthio oddi ar y bont honno, ac wedi profi beth yw i fod yn y dyfnderoedd. Mae'n bosib bod Covid wedi torri bob un o'r planciau pren yn ein bywyd ni yn ystod y ddwy flynedd diwetha yma. I ni gyd wedi colli rhywbeth dros y cyfnod diwetha yma, ond mae colledion rhai wedi bod yn fwy dwys o lawer na cholledion eraill. Yn hanes rai, mae'r pren, swydd a bywoliaeth wedi torri oddi tanynt. I eraill, pren i iechyd, ac i'r rhai mae pren i perthynas nhw ac eraill wedi torri, y berthynas â'r bobl hynny a oedd yn rhoi hunaniaeth iddyn nhw, wedi torri oherwydd ein bod ni'n cael ein hatal rhag bod yng nghwmni bobl eraill. Methu cysylltu â'r bobl hynny oedd yn ein cynnal ni, a'r pren hwnnw wedi torri o dan ein traed, ac o ganlyniad mae rhai wedi cwympo i ddyfnderoedd unigrwydd ac anobaith. A'r cwestiwn yw, lle mae Duw yn y dyfnderoedd? Wel, mae'r ateb yn syml. Wrth ein hymyl ni, wrth gwrs. Yn Llyfr y Salme, Salm 69, i ni'n clywed Dafydd, awdur y salm, yn gweiddi am help oherwydd i fod e'n timlo fel i fod e yn y dyfnderoedd hefyd. A phan mae rhywun yn gweiddi fel 'na, gallwn ni fod yn siŵr i bod hi'n argyfwng arno fe. Ac mae Dafydd yn mynd yn ei flaen i ddweud i fod e'n boddi, bod y dyfnderoedd wedi codi hyd i wddf, a'i fod e'n suddo. Yn sicr, mi roedd pren ar bont bywyd, cwpl o brennau wedi torri Dafydd fyna. Wrth gwrs, i ni'n gwybod dyw e ddim yn siarad yn llythrennol fan hyn. Timlo fel na mae e. Timlo fel na mae e. Oherwydd bod i ofid wedi mynd yn drech nag e. A mae e'n defnyddio delweddau pwerus iawn fan hyn. Cododd y dyfnderoedd at fy ngwddf, a rwyf wedi suddo mewn llaid dwfn, a rwyf wedi mynd i ddyfroedd dyfnion, ac mae'r llifogydd yn sigo ymaith. Ac ar ei gyfaddefiad ei hun, doedd e ddim yn medru sefyll ar ddwy droed. Ar ei ben ei hun, doedd dim gobaith iddo fe, ond yr oedd e'n dal yn dynn yn y gobaith oedd ganddo fe yn Nuw. Mae amgylchiadau bywyd yn peri ni dimlo'n debyg i Dafydd ambell i waith. Yn timlo'n bod ni wedi suddo, Yn timlo fod holl brennau da ar bont bywyd wedi rhoi oddi tano ni, a'n bod ni'n cwympo. Fe allwn ni wisgo gwên, ond wrth gwrs, mae'r wên ar y wyneb yn aml yn medru cuddio'r dagre sydd yn y galon. Ond yng nghanol ein digalondid, mae gan y Cristion y sicrwydd a'r gobaith fod Duw gydag e neu gyda hi yn y dyfnderoedd hefyd. Trwy fywyd Iesu, i farwolaeth a'i atgyfodiad, mae gyda ni ddrws agored i Dduw. Trwy ein ffydd, fe wyddon ni fod Duw yn un sydd yn ein nabod ni, sydd yn ein deall ni, ac hefyd sydd yn gallu rhannu'n profiadau ni. Ac felly mae rhaid i ni beidio rhoi'r gorau iddi. Mae gyda ni Dduw sy'n agor ffordd drwy'r anialwch, yn rhai afonydd yn yr anialwch, yn troi'r diffeithwch yn flodau. Pan fydd ambell i blanc pren ar bont bywyd yn rhoi oddi dano ni, daliwn ar gadernid Duw yn y dyfnderoedd, yn gadarn ac yn ddi-sigl yng nghanol popeth sy'n digwydd o'n hamgylch ni. Yr un sy'n gwrando'n gweddi ac yn ddigon cryf i'n codi eto a'n hannog i gerdded ymlaen. Ydy, mae'r rhan fwyaf o gerfluniau o Grist ar ben bryniau. Ond nid Crist ar ben y mynydd yn unig yw Iesu, ond Crist hefyd sydd yn y dyfnderoedd. A chyda'r addewid honno, awn ati i gerdded ar hyd y bont gyda'r sicrwydd y cawn ni gwmni Duw bob amser. Amen. ganaf innau fawl i grëwr y byd. Pan ddelo'r hwyr a'i gwyrlu dros y byd a'r lloer a'i llewyrch llon yn gwylio'i gryd, wrth fynd i gysgu am gael bod yn fyw. Mi ganaf innau fawl i'r Arglwydd. Gweddïwn. Edrych arnon ni nawr o Dad wrth i ni droi atat mewn gweddi. Cyn i'n diolch i ti Arglwydd am gyfle i ymdywelu ger dy fron di, ac i, i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd. Diolch i ti Arglwydd am dy ofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Dyma ni wedi dod ynghyd heddi, Dwyrnod newydd, wythnos newydd. A pha gwell ffordd o gychwyn yr wythnos newydd hon nag yn dy gwmni di o dad. Diolch i ti Arglwydd am yr amrywiol brofiadau sydd yn dod i'n rhan ni mewn bywyd. Rhai ohonynt yn felys, ac eraill yn fwy heriol. Cyn i wedi bod yn meddwl yn yr oedfa hon heddi Arglwydd am y profiadau heriol hynny sydd yn achosi ni o bryd i'w gilydd i, i syrthio, i ni'n timlo bod pethau'n rhoi oddi dano ni. A chyn i ni droi rownd, i ni'n timlo bod ni yn y dyfnderoedd. Gyn ni'n gwybod Arglwydd fod y ddwy flynedd diwetha wedi bod yn achos cwympo i ddyfnderoedd gofid i nifer fawr iawn o fobl. Ond Arglwydd, yn dy gariad a'th ras a thrwy dy fab Iesu Grist, diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn agos ato ni. Ac yn Dduw sydd nid yn unig yn llawenhau gyda ni yn ein llwyddiant, ond sydd hefyd yn cydymdeimlo ni yn ein methiannau. Yn Dduw sydd nid yn unig yn llawenhau gyda ni pan bod yr haul yn gwenu arno ni, ond Dduw sydd hefyd yn agos ato ni pan bydd stormydd bywyd yn curo yn ein herbyn ni. A phan fydd y llif ein codi, a ninne'n timlo ein bod ni'n boddi. O Dad nefol, i ni mor ddiolchgar taw Duw fel'na sy gyda ni. Duw'r Emmanuel, Duw sydd yn agos ato ni. Diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn rhannu ein holl brofiadau bywyd. Ond yn arbennig heddi Arglwydd, i'r rhai sydd yn timlo bod bywyd yn faich, Ac yn wir bod y tywyllwch yn eu hamgylchynu a'r dŵr yn codi o'u hamgylch. Bydd yn eithriadol o agos atynt o dad. Ac er efallai nad ynynt wedi llwyddo i ddal ar i bob peth mewn bywyd, helpa nhw i ddal ar i ti ac i'th obaith di. Bydd yn gryfder i bawb sydd yn syrthio heddi Arglwydd. Bydd yn nerth i bawb sydd yn timlo'n wan. Rho obaith o'r newydd i bawb y mae fflam gobaith wedi dechrau diffodd yn eu calonnau nhw. Rho leini i'r sawl sydd yn gweld ond tywyllwch. Bydd yn gryfder iddynt o dad a chod nhw ar eu trad unwaith yn rhagor. A mae'n siŵr gen i Arglwydd fod yna enwau'n dod i feddyliau bob yr un ohonon ni, a sefyllfaoedd yn dod i feddyliau bob yr un ohonon ni yn ystod y weddi hon yn awr, o fobl sydd yn ei chael hi'n anodd ar hyn o bryd. A gadewch i ni ymdawelu am ychydig eiliadau wrth i ni alw i gof mewn gweddi y bobl a'r sefyllfaoedd hynny. Dduw Dad, diolch dy fod ti'n ein nabod ni yn well nag i ni nabod ein hunain, ac yn gwybod ein hamgylchiadau ni gyd yn iawn. I ti'n gwybod yn iawn bod y wên ar yr wyneb yn aml iawn yn cuddio'r dagre sydd yn y galon. Diolch Arglwydd bod y lygaid di yn treiddio ymhellach o lawer na'n llygaid ni. Diolch dy fod ti'n medru ymdeimlo â'n gofidiau ni. Ond diolch hefyd dy fod ti yn ddigon cryf i'n cynnal ni. Cryfha ein hymddiriedaeth yno ti, Arglwydd, oherwydd hebddo ti, nid ydyn ddim. Helpa ni o Dad Nefol i afel ar dy addewidion di ac i bwyso ar dy air di. Wrth i ni wynebu wythnos newydd yn ein hanes, gyda'i phrofiadau newydd a'i heriau hefyd. Dilyned dy gariad ni bobman. Doed air atom ym mhob lle. Dylanwada arnom trwy dy ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Clyw ein gweddi, Arglwydd, a maddau i ni hefyd bob pechod a bai a diffyg yn dy erbyn di. Yn enw Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. A'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, Felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.